今日は、女の子は女の子の上映にお越しいただきましてどうもありがとうございます。監督は残念ながら来日できなかったんですけれども、主演のお一人、シュリー役を演じて、いらっしゃいました、ケシャヴ・ビノイ・キロンさんにお越しいただいています。早速ステージ上にお越しいただきます。皆様拍手でお迎えください。最初に私の方から一つ質問させていただきます。はい、ケシャヴさんは、この作品が、デビュー作ということで、そのどういった経緯でこの作品に出演することになったのか、少しお話ししていただいてもよろしいでしょうか。So I understand this is the first time you are acting, and I would like to learn firstly how you get to play this role. Thank you so much. But before that, I've prepared something. Apologize in advance. From the director? Sorry? No, just from myself. Okay. I'm trying to say something in Japanese. Please forgive me if I say anything wrong. Namaste from India. Konnichiwa. Minasan okoshi itadaki arigatou gozaimashita. Koko niko rarete totemo ureshi desu. お答えする前に一言私の方から、間違えるかもしれないけど挨拶をしたいと思いました。And I think I would like to express my immense gratitude to the FILMeX, Tokyo FILMeX Festival, to all the programmers for having our film being played here. It's a privilege, and the director and my co-actors, lovely Preeti Panigrahi and Kanyaku Shruti, they expressed their regrets for not being able to be here. まず、ここにこうしてお招きいただいたことをフィルメックス、神谷さんはじめ皆さんに、映画祭にお礼を申し上げます。本当にここにいられて光栄です。そしてミラ役のプレイティさんも、そして、監督もですね、本当にここに来られなかったことを残念に思っています。Okay, now for your question. Yes, it is my debut film, and it was shot 2 years back. The film has given a lot to many of us. It's a lot of our first. It's the director's first feature film. It's the producers, Ali Fazal sir, Richa Damam, they're 2 Bollywood actors. It's their first production. And it's Preeti Panigrahi, her first film, the lead actor. And yeah, it's my first. そして、本当にこの映画はですね、私だけじゃなくて、主演のミラ、そして監督も、そして、ボリウッドのですね、俳優であった、プロデューサー2人にとっても初の、映画となりました。And how you got the role? Sorry? It was how you got the role? How I got the role was, so I'm an engineering student, and in India, people say, every person there either wants to be a cricketer or an actor. And I fell in the second category of wanting to be an actor from childhood. But because Indian parents and they wanted educational degree, so I thought I'll do engineering first and then figure out how to go about to become an actor. So more than engineering in my college, it was a hostel. So I did theater. We had a theater society, so I was heading there. Day and night, I used to put my efforts there. We used to do plays. We used to make short films. And I thought, okay, I'm putting so much efforts here. Why not go out in the world and do this for myself? Why restrict it to just the collegiate level theater? And that's when, coincidentally, my friend sent a casting call on a WhatsApp group, right? And it just said the casting director of Life of Pi, if you have heard of the film. And the casting director of Life of Pi wants to cast for a new film, and they want actors who look 16 to 18, but they're 18 plus. And I was 21, and I thought, okay, maybe I should just try this. So they wanted 2 photographs, and my friend said, listen, this is a scam. They're going to scam you, they're going to ask for money. So I thought, when they ask for money, I'll not send it. Till then, let's see where it goes.
And that's how this entire thing started. It was 8 months of auditions, different auditions. They asked me to send an introduction video of me talking about astronomy. And I made it very philosophical. I said that, we are just a tiny part in the universe. And somehow I think that clicked. And yeah, a lot of auditions. And then in Mumbai, we had a chemistry test between myself, Preeti, and Kani. And I think I had that feeling that, okay, maybe we did something there in the room, in the chemistry test, we did some magic. So maybe I think this is going to look good for me. And it did. 実は、工学を学ぶ学生だったんですね。でもインドの人たちはみんなクリケット選手か俳優どちらかになりたいっていうね、こう夢を秘めていると思います。で僕はですね、子供の頃から俳優に憧れていたんですが、インドの親っていうのはとてもね教育を重視するので、まずは学位を取ってからと思いました。そしてケララの、in Kerala your university was here? ケララの大学で、Jaipur. OK、ジャイプールですね、ごめんなさい、ジャイプールで、大学に通って、大学の、ね、演劇、大学の中の演劇で一生懸命いろいろと取り組んでいました。そうしたらですね、友人がこんなオーディションがあるよっていうのを、教えてくれたんですね。で、ライフ・オブ・パイの、キャスティングディレクターが、16から18歳に見える、だけど18歳以上の、人を探しているよということで、じゃあ21歳の僕でもどうかなと思って、応募しようとしました。そしたら友人がこれはね詐欺でお金取られるだけでよって言われたんですけど、いいや、じゃあお金を取られるならとりあえず、でもどうなるかやってみようということで、申し込んだところ、ビデオを作って、それは天文学に対しての話をする、ビデオっていうことだったんですが、私たちは大きな宇宙の本当に一つのね、なんて言うんだろう、そんちっぽけな存在でしかありえないよっていうことをですね話して、そしたらムンバイでの、に来てくださいということで、そこでそうですね、主演の、プレーティさん、と、and also Kani as well there for the chemistry test、 そうですね、アニーラ役の、カイ・クルスルティさんと一緒に、この3人でやってみてどうかなという、読み、のねテストがあって、今に、キャスティングされるに至りました。はい、ありがとうございます。この映画、女性が主人公の作品なんですけれども、その中で2人の女性の間に挟まれる男性を演じられて、その点いかがだったでしょうかっていうのと、あとケシャブさんが演じられたこのシュリーっていうキャラクターの造形ですね、造形について監督とはどんな話をしていたのか、ちょっとお話をしていただいてもよろしいでしょうか。So you are in between two women, so what it's like, two acts play such role, and about the Shuri's characterization, what are the things you discussed with the director? Yes, in between two beautiful women. But for characterization, I think the key thing which helped me in with this role was surrendering to the director. And I believe the performance is taken out by the director in this film. She's so brilliant, Suchita Lati. She's taken it out of us. For me, it was just to surrender, and obviously being very present in the moment, because the first romance is so so cute, so silly. So for that, I think preparation would have made it look unrealistic, if it makes sense. So there was lack of preparation, actually. I mean, we had to force ourselves not to prepare too much, not to think too much, because then I think a lot of it would have seemed like acting, which I hope it didn't. We tried to keep it as real as possible. And about the complications, again, I think the script does its beauty by itself. So for us, what she used to do was, just before the scene, she used to give us intentions, and it would be one word. And for every scene, we'll have minimum of 10 to 15 takes. And that is very rare, because
usually what you hear is, oh, one take actor is a great thing. You know, you are a good actor only if you do your scene in one take. But for us, we had no option. We had to give 10 to 15 takes because every take would be different. The director would come to us and she would say one word into our ears, like say, okay, Keshav, in this scene, be cute. So there's one take of me being cute. The second take would be belittle Meera, belittle her. Like, you know, she's a kid, she doesn't know anything. So just have that attitude. So what it did was, it didn't wipe off the first take. The cuteness remains, and then you're adding a layer of belittling. And I think that layer is what makes a person. So I cannot take any credit of characterization in this. It all goes to the director who did this entire, it felt like a game, you know, it felt like a play. And yeah, that's what helped us throughout the film. はい、美しい女性2人にね挟まれる役だったんですけれども、役の造形に関しては本当にですね、これは監督がね、シューチー・タラティ監督が導き出してくれました。本当にとても素晴らしい監督だったので、もう従うしかないという感じでした。そしてそもそも初恋っていうのはちょっと可愛らしくてこう馬鹿げてるところもありますよね。だからあまり準備をしてしまうと現実味が薄れてしまう。だからいかにも演技したっていうふうに、見えてないといいんですけど、皆さんどうでしたかね。だから頭で考えすぎないでっていうことでした。でそして、まあ、脚本が素晴らしいので、まあ、でも演じる前に監督がこう、ちょっと助言をくれるんですね。で通常だとこうなんでしょう、ワンテイクで OK の俳優は素晴らしい俳優だなんていうふうに言いますけれども、大体10から15テイク取っていました。なぜ、そうしたかというと、監督のその一言助言というのが、例えば「ケイシャ、次はちょっとキュートな感じで演じてね」と言って、次のテイクは、まあミラは何も知らないからちょっとこう僕はね導くんだよみたいな、ちょっと強気な感じで演じてというふうに、都度言ってくれるんですね。そうするとその例えばキュートな感じ、ちょっと、きつい感じとかがこうね折り重なって、このレイヤーによって厚みが出て役に肉付けがされるということで、まあなんとなくゲーム感覚、遊んでいるような感じで監督が、導き出してくれました。どうもありがとうございます。では観客の皆様から質問を募りたいと思います。質問のある方、挙手をお願いいたします。We'd now like to open the floor for questions. はい。学校の、制服のスカートの長さとか男女関係お付き合いをしてはいけないとかいうその厳しい価値観が日本だと多分40年ぐらい前の感じかなと思ったのですが、で、映画の中では携帯が出てこないとか、パソコンを外で一緒にやるとか、ちょっと前の年代だと思うんですけれども、この時代設定がいつ頃に設定の話だっていうことと、あと、監督から、お若い監督だと思うんですけれども、なぜこの時代のお話にしようとしたかっていう背景の説明とかはあったでしょうか。So there's mention of the school rules about skirt lengths or boy girl shouldn't date. It sounds a little bit like 40 years back also here in Japan, but in the film we don't see students with mobile phones and they're going to net cafe, so I would assume this is sometime a little bit in the past. But the director, she's young, so why you set the era to this time? Thank you for the question. And like you rightly said, this is actually set in the 90s, like say 95, 96, 1995, 1996. It's very nice to know that you thought this is 40 years back in Japan, but sadly in India, many people will say it's still there in schools. But it's set in the 90s because Suchi Talati herself, when she did her schooling in India, it was around in the 90s, and so she's very familiar with the world.
which is why I think it's so personal. And a very interesting fact, actually, her initial idea of this entire film was not with a daughter and mother, but a girl and a teacher, and a boy being in between. But then she's worked on the script for about 7 to 8 years, and then she developed it into a mother and daughter. But actually, it started from the school, and the rules were very much relevant then, but it is still now as well. So to answer your question, it is mainly because she has lived that life in the school, so she's very familiar with it. 質問ありがとうございます。これは95年、96年ぐらいな設定ですね、時代としては。で、日本だったらね、40年ぐらい前がこうだっていうのを聞いて、あ、それはいいなと思います。インドではね、今もこういうものがあります。そして、なぜ90年代かというと、監督ですね、スチータ監督がですね、まさに90年代に学生だったので、こういった学校に行っていたので、とても個人的なものが反映されています。で、もともとのアイディアはですね、母と子ではなくて、学生と先生で私というかね、その男子生徒がその間に挟まれるという、設定だったんですが、7、8年かけて脚本を開発する過程で、娘と母という、いうふうに変わっていきました。はい、ありがとうございます。では他に質問のある方いらっしゃいましたら挙手をお願いします。では真ん中のあたりの手を挙げていらっしゃる方にマイクをお願いします。ありがとうございます。ずっと見ていたような、本当に終わってほしくないような、とても素敵な映画でした。これ女の子の話だとは思うんですけど、ケシャさんのような男性、若い男性、インドの男性、世界中の男性に見ていただきたい映画だなと思ったんですが、実際この映画がそのインドの、映画を見る層ないしはごめんなさい、そういった層にどのくらい届くか、こういった小規模なインド映画がケシャさんのような世代の男性たちが見る機会がどのくらいあるのか、あるいはこのやはりインディペンデント系の映画がどのくらいインドでその若い世代やこうしたその思春期の女の子について描いた映画が届くのか、そういったことをケシャさん自身もその映画界で活躍したいと今頑張っていらっしゃるところだと思うので、その辺のご事情をご自身の視線で構わないので教えていただければ助かります。I enjoyed the film immensely, so I didn't want the film to end. And this film, I felt that not only girls, but young people in India, I was very much hoping that young generation like your age in India was able to watch the film. Well, it's a small film, independent film, so I'm just wondering how much opportunities do people have to catch films of this kind, and the topic is about girl in puberty, so just with this subject matter, how much were they able to travel, so just I'd like to hear your maybe personal take on that. Thank you so much. I actually spotted you in the beginning itself, and with your smile I realized that you did like the film. 最初ね、ずっと笑顔でいていらしたので、あ、映画気に入ってくれたんだなというふうに気づいていました。So, the film has traveled the world for sure, but in India it has just recently been premiered 1 month back at Mami Film Festival in Mumbai. So we had 3 shows there which was houseful and which had very good reception because people have been hearing about the film a lot. And talking about sexuality, and that too from a girl's point of view at such a young age, is so rare in Indian cinema. In fact, to my knowledge, I do not think of any other film. But so it was so fresh that even the audience was definitely craving for it, which is why there were fights happening in India because they couldn't watch the film at Mami. And then in the mountains there was another screening. One show which was again very well received, which we were so happy because it's so lovely to see that of course the world is accepting our film, but
we were very curious to know how it will be received back home. Till now, it's been very good. They've been in talks about distributing the film and so that a wider audience can see it, maybe an OTT platform or some other ways. It's not been finalized yet, but I really hope it's coming out soon. But the positive is that indie films are doing well in India right now. In fact, yesterday, the film Santosh, even Santosh was received so well at Dharamshala and Mami. It was, both the festivals have been traveling the same way in India. And it's very lovely to see that the audience is accepting not just the commercial Bollywood films, but also these indie films made with a lot of love, with less money, but sincerity. So yes, hopefully, and of course, now that you all have seen it, it adds more value back home that, you know, people in Japan saw it, and hopefully you all love the film, like the film. So it adds a lot. So thank you so much for coming and watching the film. 1ヶ月ほど前にムンバイのマーミーフェスティバルというところで、3回上映があったんですね。全部本当に満席で、とても評判良かったです。この作品のことはですね、もう以前から話題に上っていたんですね。やはり、若い、女性がセクシュアリティについて、で描いた作品というのは僕が知る限り他にないんじゃないかというぐらい珍しいものです。そして、ですからとても新鮮味があったということもあってとてもよく受け入れられて、あとねこの山の方別のエリアでも上映があったんですが、とても評判良かったです。ですから今配給の話の可能性も出ていますね。Did you say distribution or streaming platform? Both. It's yet to be finalized. そうですね。まだどういう形になるかわからないけれども、インドの配給の可能性を探っています。そしてインディペンデント映画っていうのは結構インドで今活気を呈している感じで、例えば、昨日上映になった三島主もですね、ちょうど一緒にいろいろな映画祭、ダナムサーラであったりこのムンバイの映画祭であったり、映画祭をねツアーしている感じで、いわゆるボリウッドの商業的な映画でないものを、皆さんが受け入れてくれている、たくさんの愛で、そのね金額は作った、予算は少ないけれども、そのように、真摯に作られた映画を受け入れてもらえているということは嬉しいですし、日本の皆さんに気に入ってもしもらえたのであればそれもとても、朗報だと思います。どうもありがとうございます。すみません、もう一問聞きたかったんですけれども、ちょっと時間が過ぎてしまいましたので、残念ながらこれでQ&A を終わらせていただきたいと思います。最後に素敵な質問をいただけて本当に良かったです。So we're wrapping the session. Unfortunately, the time is up, but it's nice we were able to finish with such a nice question. Sure, if possible. I mean, we'll be stepping out, so if anything, you can always come and ask and meet. 何がありましたらぜひ外で、私に聞いてください。どうもありがとうございました。ではケシャブビノイキロンさんにもう一度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございます。Mr. Kesav Binoy Kiron. Thank you to you, and thank you, Yumi. Thank you. I probably framed my sentences too long and didn't give her the breaks, but I'm sorry. That's fine. ずっと長く話しすぎてね、失礼しましたと丁寧に言っていただきました。Thank you for coming, and this is so lovely to see so many people at Q&A, because other festivals usually they rush out, and it's very nice to see so many of you all stay back. 他の映画祭だと皆さん上映が終わるとわーっとねもう散ってしまって、こんなように Q&A になかなかこれだけの方が残ってくださるということが珍しいので本当に嬉しいです。どうもありがとうございました。